หนึ่งนับสองกิน นับกิน นับกิน นับไม่เดิน นักท่องเที่ยวนับกิน พ่อแม่พี่น้องทั้งหลายเด้อ ไปแล้ว Koj tsis pais, tab tom pais no ne, koj tsis pais li cas no? กำลังไปอยู่นะเว้ย เป็นหยังบอกเป็นไป ไปที่ไหน ไปที่ไหนก็ไปอะ ไปที่ต้นน้ำ Mus no txog puag pem ces sab nraud ces tsaus ntuj. Tej no tsis yog ua. ไปภูเขา ไปต้นน้ำ Smoky Mountain Qhov no lawv tias kom pais tid pais noj mov tid no ne, camping tab sis ne. Lawv dej mas tsum da tej qho tshav ntuj no mas tej tsis no. Lawv muaj lub pov tid ne, neb kuj mus khaws tid xwb mog. Facebook twb zoo hais tau no mus txog tim tej Thaib teb Nplog teb mas ne. Koj tus fev, koj tus fev, fev dab tsi? Kuv cov phooj ywg uas nej tiv tas kuv hauv YouTube na, nrog peb mus, peb noj me ntsis mov ces peb txhos ncauj ua si. Peb noj me ntsis su. Tsis laij kuv video rau hauv YouTube peb saib. Luag tej mas luag tso los ua lag luam tab sis kuv tso rau peb tau saib xwb, ua kev lom zem xwb, kuv tsis yog coj los ua lag luam. Tej no xwb tsis txaus ua lag luam. Tej no nws me me. Noj ntxiv mas. Dab tsi no? Hau, hau, yog li ne tsis noj ces hau. ตอนนี้เป็นนับดื่มนะ พวกท่านมานับกิน แต่ฉันเนี่ยนับดื่ม Lawv cov uas lawv ua lag luam hauv uas YouTube mas txhais tau hais tias lawv tsis muaj hauj lwm ua. Peb cov no mas neeg muaj hauj lwm. Ua YouTube, muaj hauj lwm ua YouTube. So ua si, nyiam yog ncig teb chaws, peb ua, peb thaij kev lom zem rau sawv daws saib xwb. Peb tsis yog khwv noj khwv haus. Tshaj kawg, nws tshaj nws no, cov puv los tsis tau puv. Ntshai ntshai tsawg lub lawm. Plaub lub ntshai ces puv tag nrho, plaub lub tsis ntshai. Peb lub xwb a, tsis muaj plaub lub ntshai a. Peb lub, peb lub pom zoo li nws yuav tsaus ntuj li no los vim yog hais tias peb nyob rau puag hauv taw roob es ntoo siab siab roob siab siab es nws thiaj li zoo nkaus ntxoov ntxoov xwb na, nws tsis tau tsaus ntuj li os. Peb mus ncaj qha txog ntua North Carolina ces tam sim no peb tig rov qab los mus rau sab Tennessee na. Tej zaum peb los mus Tennessee, ces tej zaum peb yuav mus so ib hmos rau tom Tennessee dua ces tag kis sawv ntxov ntxov ces tej zaum peb nce mus rau Virginia lawm. Qhov nej nres peb mus hauv dej thiaj ze no, ib pab pawg mus ploj ntais. Muaj ib tug dej me me ntawm no yog nyob rau nej sab Los Tsuas teb no tej zaum yuav muaj ntses muaj qav muaj yam muaj nas muaj noog muaj ntses ntau. Tab sis mas tus dej no kuv xav mus txhom qav thiab raub ris na. Koj puas xav mus da dej hmo no ntawd da dawb xwb tsis them nyiaj. Kuv xav mus da dej hnav tiab ib yam li tim Thaib teb. Wb mus da dej ntawd neb thaij wb mog. Ob tug hluas nkauj no, ob tug hluas nkauj no tab tom tuaj mus da dej os. Thaij hluas nkauj Hmoob Nplog da dej no yom. Es neb tuaj mus xauj, wb mam ua tiab ib nyuag poob. Ib nyuag poob pliag ces poob kiag tiag ne. Poob tsis ua cas, pom me me thiab tsis ua cas. Nej nco ntsoov na, phooj ywg nyob Facebook thiab tsis txias, tsis txias, hais tias pom me me xwb tsis ua cas. Neb ntub tes mas tsis txias, neb ntub cev xwb mas tsis ua cas li os. Thaum Yellowstone tus tom ib txias txias tsis tus peb da tsis tshua txias. Peb los lom zem li no na. Txoj tsev kuv mam tso ib zaj nkauj zoo zoo rau hauv no rau nej nrog peb mloog thiab na. Tam sim no peb yeej muaj nkauj ntau ntau thiab tab sis peb xav xav tham lus peb thiaj li tsis hais lus hu nkauj thiab tsis tso tej ntawd rau hauv no. Xav tias nyuaj thiab ces neb da dej tas ces tso ntab nplos lawv rau tej nrad. Kuv tus txiv twb ua li ntawd ne. Tus poj ntsuag los lawm. Nag Qhab nkawd qw tim nyab tim nyab txav. Los nram ko, dab tsi los? Neb tim dab no nres no ne, los nyob no ne. Dag tau mas tsis muaj teeb meem. Cov no nres no peb yuav mus da thiab no na. Da lawm, qhov no muaj lub pas ntag. Qhov no qhuav da tag ne. Cov no yuav qhuav da tag ces thib no ces peb zeeg peb yuav mus da no na. Tej ntxwv si li no xwb na. Ib pliag mam li thaij dua, ok. Tus no tuaj khaws qwj na. Nej nrog peb channel mus saib poj niam Hmoob khaws qwj Meskas teb na. Tus no tus dej no dej muaj qwj na. Ntsia tuaj tim no na. Koj tuaj dab tsi os? Coj nej mus saib nws khaws daiv mem hauv dej no na. Daiv mem zoo cas os? Cov dawb dawb no na. Lub zos no lub zos muaj daiv mem na. Kuv tseem yuav mus txog, kom txog lub zos khaws ua tshau kub na, ok. Ntsoov ntsoov na, nej tsis tau pom dua lub zos khaws daiv mem no ces tuaj khaws no no na. Muaj ib co paj, paj na, paj dab tsi? Paj mab lib. Paj mob lib no na. Paj mab lib. Paj mob lib no, tus no tuaj khaws paj mob lib na. Cas ob tug pem tsis los los? Muab tsis mus tom ko na. Siab tshaj plaws. Cov laus thaud lawv ua no lawm. Dag no le. Bye bye. Zoo siab qhov nej nrog peb saib peb channel na. Ua tsaug ntau. Dej mas ntshiab si no. Peb tsis tau tuag. Tsheb coob coob tsis hnov. No cov noj mov tsis ntxuav tes no. Noj mov tsis ntxuav tes mas noj no, sab no tuav mov ces sab no tuav diav, luag tias tuav diav tuav diav tuav no na. Ua si los txog ntawm no. Noj Carolina, noj Carolina na, nyob rau lub uas National Park North Carolina na. Peb mam muaj siab tuaj tiag tiag na. Ob hmos ib hnub xwb peb txog ntua North Carolina, peb twb tuaj txog tsib lub state. Sab nraud ces khej peb, sab nraud no ces khej tsib cuaj na. Ntawd yog roob ib nais. Ces uas niam tais dab lawv ntim tau uas cov no rau peb na. Lawv ntim tau cov no ua rau peb, ntim rau peb yom no, ua su noj su na. Niam tais dab lawv ntim. Tus ntawd tus niam tais ntim tsis tsawg kiag. Peb noj tas peb mus da dej nram no, qhia nej na, nram no muaj ib tug me nyuam dej nram no na. Xij, peb noj mov tas peb da dej peb mam thaij rau nej saib dua. Peb channel noj mov li no na. Peb channel mus ua movie ces txom txom nyem ces tseem pum qhov pib ces txom txom nyem ces peb noj mov li no xwb. Noj mov ntawm uas qab tsheb. Peb tsis txom nyem os, tiam sis peb noj txom nyem. Peb no mas yog peb tus lej peb txom nyem xwb os, ho tus tib neeg mas tsis txom na. Rau qhov tus lej peb, tus lej peb tau ib sab lawm. Yog muaj ib sab ntxiv ces lej yim os. Peb txom nyem cas? Ua yog nqaij. Tus peb no tsis txom nyem noj nqaij xwb. Nej nrog peb saib peb channel na, Hmoob Appleton yog peb channel os. Nyob ntsoov. Saib kuv tus txiv, kuv tus txiv daj dab tsi. Tus no mas tseem zoo daj tshaj tus puag ta wb dag thiab lawm. Tus no mas ntshiab tshaj. Ob tug no da dej thuam dab tsi? Nkauj Hmoob Wisconsin no. Ob tug no tus xov lawm. Leej twg xoom cai tiv tauj tau. Phab no yog phab ob lawm, ntawd da hu huv. Ob lawm phab no. Ib pliag yuav muaj phab peb thiab. Tsis noj ces zawv plaub hau mos. Tsis yog muab xu npus zawv plaub hau los muab phaj zawv plaub hau. Poob hauv peb tsis nrog neb caum lawm, hais neb paub lawm. Huv os. Huv tiag li os. Huv tiag li nyib lawm xwb. Dej tau taug ntawd. Dej li tsis khaub deb lawm. Lub ze nej saib ob tug hluas nkauj Hmoob da dej. Nkauj Hmoob Nplog. Hluas nkauj Hmoob North Carolina. Tus no mus ces yog phab peb os. Dej ntws nto xwb, dej ntws nto, ob tug no da dej. Dej tsaws npoos na. Dej tsaws lab npawj lawm. Lab npawj me npoos thiab los. Ua zoo ntog na. Ua luam dej, ua li luam dej no tsis txhob ua li aub ua. Saib koj niam da dej, koj niam tuaj txog teb chaws no koj niam mus saum da dej li tus Nplog teb Thaib teb. Nco nco teb chaws Nplog, nco nco Nplog teb Thaib teb, da dej. Nej saib ob tug me nyuam poj ntxoog da dej no. Ob tug no, ob tug me nyuam poj ntxoog, peb tuaj si txog no pom ob tug me nyuam poj ntxoog no da dej, peb los thaij ob tug me nyuam poj ntxoog no da dej seb teb chaws no poj ntxoog muaj xus ntus muaj tshuaj zos plaub tib si, ib tug poj ntxoog xiav ib tug poj ntxoog liab, ob tug me nyuam poj ntxoog no tab tom tus ntxoog mas hais tsis xus no nej saib yog ib tug na, ib tug tus no na, tus no mas tab zog tas zog tas zog siv zog khawb li cov plaub kawg nkaus li, cia nws ntxoog tshuav los qhov ni thiab cas nws siv zog kawg nkaus li. Tus no ces tus no yog tus, ob tug no niam hu ntxawm na, ob tug no, ob tug no yog poj ntxoog no. Cov no yog cov uas yam no muab tiab ua nqos nkaum es ib pliag tiab tawg ces nqos nqos dej npwv dej npwv na. Hais nej paub na, thaum es nyob Thaib teb ces cov poj niam muab ob niag tiab no ua no ces ua lub ntuas rau na ces mus txog tom qhov tob tob ces ntuas dej nploov no ces nqos nqos dej plab rau tsau, peb lub cab los txog tim ntug ces muab tso rau qab nqis hav ces uas yog tawm tawm dej na. Qhov chaw no mas ntus kawg na, nej saib. Peb channel no no xwb tso rau nej saib li no xwb. Yog nej muaj siab cia saum yuav saib TikTok tiv tam ntxiv peb channel zoo siab nthuav tawm txuas ntxiv tom ntej no mus. Yog peb rov qab tau muaj ua kaj sib ntsib peb mam li tso rau nej saib dua, sib ntsib dua na, ua tsaug. Lawv da dej tas ces lawv yuav tawm los saib lawv yuav tawm li cas los rau saum ntug no. Yuav los mus hnoov tiab hnoov tsho no, nce los mus rau pem no.